Dros ddeuddydd o gystadlu yma yn Llanelli, mae disgwyl rhyw 600 o ferched o ysgolion o bob cwr o Gymru i gystadlu i fod yn bencampwyr y 7 bob ochr yr Urdd, a gallech chi ddim gofyn am ddiwrnod brafiach. Dros y 2 diwrnod nesaf, mae gyda ni dros 50 tîm yn cystadlu. Mae merched blwyddyn 9 yn cystadlu heddi, wedyn fory mae gyda ni merched blwyddyn 7 a 8. Nathon ni ddeffro am 4 o gloch y bore ac oedd hi'n 4 awr o siwrna lawr i fama o'r bala. Diwrnod llawn o rygbi a wedyn da ni'n teithio nôl heno, so diwrnod hir. Bod y gystadleuaeth yn cael ei threfnu dan faner yr Urdd, mae diolch hefyd i Undeb Rygbi Cymru, sy'n awyddus iawn i dyfu'r gamp yn genedlaethol, yn enwedig i ferched. It's a partnership that's been evolving over a number of years. I think this year it's kind of escalated into a fantastic relationship and partnership across Welsh Rugby Union and the Urdd to deliver and to develop kind of far more opportunities for young people to have an engagement in rugby. Celiwen, sut mae'r rygbi mynd hyd yn hyn heddi? Good, dwi'n credu bod ni gyd yn mwynhau e. Yeah, so ni wedi wad lot o gemau gyda'n gilydd o blaen, so it's really good. Be chi'n mwynhau ymwneud chwarae rygbi? Mae'n chwarae fel tîm, achos ni'n ysgol hoci, so mae'n neis cael rhywbeth arall i ni merched wneud fes. Un sy'n cymryd diddordeb mawr yn hwf diweddar y gamp i ferched yng Nghymru yw'r cyn-chwaraewraig ryngwladol Caryl James, sy'n bellach yn hyfforddi merched ysgol Llangynwyd. Mae rygbi merched wedi tyfu gymaint dros y 2-3 mlynedd diwetha, a bob blwyddyn yn dod yma, mae'r niferoedd yn tyfu a tyfu a tyfu. Ysgol Gobaith Cymru Llangynwyd! Fi'n mwynhau chwarae oherwydd mae'n neis i cael tîm newydd ac mynd ymlaen gyda'r merched a chwarae'r gemau. Mae students wedi bod yn llawer o help ni, oherwydd mae hi wedi cymryd amser i hun mas o'i bywyd ei hunain i helpu ni a hyfforddi ni. Hyd yn oed nawr mae hi'n helpu ni ar ochr y cae yn fel gweithiau enw ni, a mae hi'n hyfforddi ni i wneud yn well. Dwi'n credu y safon mae rhai o'r merched mae'n chwarae, mae potensial gyda lot o'r merched hefyd, falle sydd ddim yn chwarae rygbi tu fat i'r ysgol, ond yn mynd i glwb ysgol, a maen nhw gyd yn chwarae gyda'i gilydd, mae'n mor dda i weld. Ni wedi cael tîm ers blwyddyn 7, oherwydd gwnaeth twrnament hwn dechrau'n blwyddyn 7, a ni wedi cael tîm pob blwyddyn. Mae jyst yn profiad gwahanol iddyn nhw. Falle maen nhw wedi byth i chwarae rygbi o'r blaen, ond mae jyst yn cyfle i cael go yn enwedig heddi, mae'r haul mas, mae pawb yn hapus, does dim pwysau, jyst trio fe, a wedyn os maen nhw eisiau cymryd y step nesaf, wedyn mae'r step yna iddyn nhw. Ysgol Gobaith Cymru! Ni wedi chwarae 3 gêm yn barod, ni wedi ennill 2. Fingers crossed ni'n mynd mewn i rownd dyfynol. Ni'n hoffi chwarae fel tîm, achos mae fe'n siawns da i ni fel dysgu mwy amdano'n gilydd, a ni'n tîm da yn chwarae. Wel, ni'n ymosod yn dda. Wedyn ni fel sgiliau pasio, a ni'n rhedeg yn cyflym. Ysgol Bro Teifi ath hi yn erbyn ysgol y Berwyn yn y rownd derfynol. Ond i'r merched, nid yr ennill oedd yn bwysig. Yn hytrach, fe gafodd y bobl ifanc yma flas o chwarae'r gêm orau yn y byd. Os yw'r merched yma'n parhau nawr i chwarae dros y blynyddoedd a maen nhw'n mwynhau i chwarae'r gêm, wedyn mae dyfodol rygbi merched Cymru'n edrych yn addawol iawn.